W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza a Zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bracia, lubi sestry w Kniezu, lubi osadni, lubi sobu świadczacy doma. Dżens na wysokim świętym dniu Świętej Marii do niebie zacza, na niedzieli to raz zetkamy się, żebyśmy z niej o tym rozmyslowali, co niebesa są. Antifona przystupy prawi dżens, radujcie so wszyscy kniezu na swiedzeniu do niebie zacza najzbożniejszej knieżny Marii. Z nami raduje so Jangelio, a oni chwala Bożego Syna. Wo wieczną chwału, wo radość, wo szo to nam dzieje, wo przebywanie przy Otcu. Tohodla so przygotujemy na to, słyszeć Boże Słowo, odpołożyć to, coż nas od Boha dzieli. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, że się mnie słyszy, myślą, życzą, jednają, a dobro za mnie. Moja wina, moja wulka wina. To dla proszę, zbożną stajną knieżną Marię, wszech aniołów na światu, a was wszystkich, modlcie się za mnie, między naszym Bogom. Smij so nad nami wszechmocny, a miłość Ciebie Bożo, a spuszczy się nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Wszechmocny, wieczny Bożo, najzbożniejszą knieżną Marię se przede wszystkim grzechom zakołał, a już ciałem, a duшу do niebieskiej krasności pozwinął. Daj, żebyśmy swoje żywienie k niebiesam usmierili, a podziel dostali na Twoje krasności. O to Cię prosimy przez naszego Knieza a Zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż się z Tobą Duchom Świętym żyła, króluje Bóg, wieki na wieki. Czytanie ze zjawienia świętego apostoła Jana. Boží tempel w niebesach so otevře a pokaza so kšinia sluba w jeho templu. Wulke znamio zjewi so na nebiu,
Żunska, woblečena słunco, miesac pod jej nohomaj, a na jej woje kruna z 12 gwiezdu. Byše zdzitna, a reješe w porodnych ronach a bolosťach. A druhe znamio pokaza so na nebiu. Le, wulki woniwy zmi ze 7 włami a 10 rohami, a na jeho wołach by 7 krunów, a jeho wopusz zmiecze cečinu gwiezdu z niebia a cisne je na ziemiu. Zmi stupi przez dżunsku, kotra śmieje się porodzić, zoby, gdyż porodzi, je dziecko pożrył. A ona porodzi syna, ki śmieje się ludy paszcz ze żeleznym ceptarium. Je dziecko buwotnie se k Bohu a k jeho trunie. Żunska czeknie do puszczyny, gdzieś by je Bóg miestno przygotował. Zasłyszach w niebesach wulki wóz wołać. Nitko je so zjewiło zbożo a moc, a kniejstwo naszego Boha a moc Jeho żałowanego. Słyszeliśmy Słowo Boże. Słyszymy czytanie z prvného lista świętego apoštoła Pawła Korynčanom. Bracia a sotry, Chrystus je z mrtvych stanął prynišich nebohých. Dokelž je menujcy przez człowieka śmierć przyszła, przykadza też przez człowieka z mrtvych stanenie. Kajż w Adamie wszyscy umieraja, tak budzie ja też wszyscy w Chrystu ożywieni. Każdy, kajż bude naredzie. Jako pryni Chrystus, potom ci, kot sich bude ja, gdyż Chrystus przyjdzie, jemu słuchać. Potom bude konc docpity, gdyż przepoda on królestwo Bohu Otcej, gdy zniczy šo knejstwo, šu moc a silność. Wundzie ma králować, hacz położy jemu wszystkich nepřečelów pod noze. Jako najposledniejszy nepřečel bude zničena smrć, przetoż wszystko je Bóg jemu pod noze pokorił. Słyszeliśmy Słowo Boże. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Zbożniki słysza Słowa Boże.
Kniez buď z wami. Słowa światosczynia po Lukaszu. We wonych dniach poda so Maria do horu, a kłataše do jednego miasta Judy. Zastupi do domu Zachariasa postrowi Hiżbietu. Jako Hiżbieta Maryjny postro zasłysza, poskoczy dziecko jej żywocze. Hiżbieta buzuchom światym napełniona, a zawoła z wielkim głosem, żonowa nasytym jest żonskimi, a żonowany je płód Twojego żywota. Wodkal je mi to, zo je macz mojego knieza ke mni przyszła. Li, jako mi wóz Twojego postrowa do uszów dojdzie, poskoczy dziecko z radosću moim żywocze. Zbożna sy, doky sy wiriła, zo so dopilni, štož buči od knieza prajene. Maria praji, ukvaluje moja dusza knieza, a mój duch raduje so Bohu moim zbożniku. Przetoż zladał je na poniżność swojej służownicy. Licze, wotnitka budzija me kwaličitke narody, dokež wulke wiece je we mnie czynił kisie mocny. A świate je jeho mieno, a jeho smilność traje od naroda k narody i nad tymi, kiż so jeho boja. Moc je pokazał ze swoim ramieniem, a rozenał tych, kiż su horde je utroby. Mocnych je storčił ze stoła, a powyšił poniżnych. Wodnych je napełnił skubwami, a bohatych odposłał próżnych. Przyjął je Izraela swojego służownika, wopomniwszy swoją smilność, kajż je slubił naszym wódcom, Abrahamie, a jeho potomnictwu na wieki. Maria zwłaszcza przy Hiżbiecie na 3 miesiące, potom ruczy so do swojego domu. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sotry kniezu, lubi ostatni, lubi doma. Potaństwo tutego dżęsniejszego swiedzenia je lochce uprajene. Święta Maria je po jej ziemskim żywieniu z duszą a ciałem do niebie zata. O ziemskim żywieniu, a o ziemskim żywieniu możemy dżęs rozmyslować. Co jest ziemskie żywienie? Ziemskie żywienie jest żywienie konkretnego człowieka. Człowieka, kiż ma starostcze, też nadzieju, mnoho prašenjów, wutrajność. W tutym jeje padzie Maryjnym, że też od człowieka, kiż po naszym dżęsniejszym zmysleniu nie ma dzieckie dziecko miał. Ona, Święta Maria, o kotruż nam dżęs dże, je osobina, kotraż je so o to starała, zo je jej dowiereny Boży Syn mógł odrosć. A ona je przy nim przebywała, k niemu so dzierżała, schon czas. Też, jako on hinak wuczy, hać wszyscy drudzy. A też, jako on surowe czerpi. Święta Maria je człowiek, kajż my, a ona je pola Boha. Na nią zladuje się jeszcze raz dowiadomiałowamy, smy, dusza a ciało. Nasze ciało to nie jenoż to miasto, które chce nasyčene być, ladane, hibane. Ciało je nosza niesmiertnej duszy.
runie to nas učini. A prajmy smy. Staramy se za druhých, kajže to činil mišter sam, bo chorych, kyprych, potrebnych. A pytamy tvorić struktury, kotreż żywienie zmożnieja. Dżens rozmyslujemy o niebo Svetej Marii, o jej poczahu k Bohu, k Svetemu Pismu. Praszamy se zatem, što ona wuči. Na każdy pad odczytamy, ladajo na niu, štož od Ewangelia so wiesć da, ma wuczko za potrebnych, za przestrzeghanych, za kudych. Štož na Ewangelii pokazuje, słowo Ewangelia so posłużuje, drbi świat koło wokoło realnie widzieć, kajkiż je. A z dobą mają widzieć, kajkiż miał po Bożym planie być. Sveta Maria so we všech czasach jako Riana Żunska myśli, przedstawia. Ideal, kotryż pyta runiecza. Jeje barba je mudryn, z odpoladom, pokazuje na niebie. Ona je do niebie zata, tajka se ona czeszczuje. O niebiesach możemy rozmyslować, kajke se je przedstawiamy. Gdyż do reality se roczozamy, nasze siedności, potom bohužel mamy stano formulować, poznaču są nasze przedstawy o niebiesach neatraktywne. Tu już nie trzeba so dziwać, so lidi masz tu za niebiesami żyć. Długie lata na ziemi, to zda się najwiac ludziom dobry cel być. Niebiesa? Jak ryczy Jezus o niebiesach? Stajnie wobraznie. A tute wobraznie opisane niebiesa są miestno Bożeje Maczere. Tež nasz przychod. Mać Boża, Sveta Maria, je do niebes zata. Ona nie je sama do niebes szła. Tutun puč nie je jeje wukon. A što ju wozmie? Wun, kiež do żywienia wiedzie. Wun żywienie zdokonia. Swoju stworbu, šu do cíla wiedzie. To je tun dobry, riany wulat za wšo stworene. Dżentiszy swiedzien tuż też wuči, zo wšo, štož żywienie konkretnego człowieka wučini, širjanosće, všetke nadzieje, všetke dožiwienia, vša zrudoba, niekotra škuli bieda, je pola Boha dere wopkowane. Nic wutryte, zabyte. Znano runie toho dla na nasze rowe pisamy z najmniejsza mieno, letoliczbu. So bychom mieli dopomnienku na zemskie dny, pokił za čitacych, żeby so praszał za dujntom jednotlivca. Magnifikat sme dżęca słyszeli w Ewangeliu. Šo to, o czym Sveta Maria śpiewa, so dżęca jeszcze nie może z rukomaj przymnyć, jako zwoprawdzene konstatować. Kajż tedy nic, dżęca nic. Mocni sydaja przeco jeszcze na swoich stołach. Wodni wołaja dżęca jeszcze za nasyczeniem, za sprawnością. Wo všim tym słyszymy siednie z powieścią. A tola je wulkotne skutkowanie Boha dawno zało swój spoczatk. To nie chodzi so pryč. Sveta Maria wuči nas to widzieć. Ona je to poznała. Tuż od niej wukniemy, że mamy widzieć, jak je nasze zdokonienie so hižo spočało. Z niej mamy na to ladać, że też to małe kiečbu mamy. Widzieć, że by rostło, że już trzeba troszkę pozbudzenia. Możemy wuknyć nadzieju a moc hižo ze spočatku zdobywać.
W nowej modlitwie dżens reka, daj, żebychmy swoje żywienie na niebesa usmierili, a podziel dostali na Twoje krasności, Bożo. Hej, dżęca chcemy jasne uznać. Tyż pola nas, pola każdego jednotliwca jest to nešto spočało. A prosić chcemy Boha, żebychmy na tutym dobrym puczu ostali, kotreż je nam z pokazku nadzieje, kotreż może nas przewszu wesołość wiry k hudnym a wiernym posobom za to zczynić, zo je Bóg many dobro skutkować, zo on to chce za świat, też przez nas. Amen. Credo in unum Deum. Modlimy se doveli v Jezuse Kristuse, kotrež je najzbožnejšu knežnu Mariju do nebesa. Za sjatu cyrkej, nech nemylena wozewia, zo ty nasze żywienie niede zdokoniesz. Prosimy, Cię, usłysz nas. Za wszystkich ludzi, daruj im na zastupnictwo Świętej Maryi wieczne zbożo. prosimy, Cię, usłysz nas. Za tych, koci su bez nadzieje żywi, pomaj im, a daj ich żywieniu nowy zmysł. prosimy, Cię, usłysz nas. Za naszych niebohich, dowiedz ich do zrowa stanienia a żywienia. prosimy, Usłysz nas. miłościwy Bożo, żywienie najzbožnejšie knieżny swojej Matері Marije se w niebeskiej krasności zdokoniał. Niech na jej zastupnictwo też my k Tebie dojdziemy, przez Chrystusa naszego knieza. Amen.
Modlmy so. Božo, nech naš vopok Tebi stupa, naša vutroba nech je na prosku do nebe zjatije kniežne Marije z ľubošću k Tebi. Nech so hori, o to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pozwieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. Woprawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoči stajnie aż ludzie dziękujemy Knieże Święty Wycieżego mocny wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Przetoż do niebie zata budżęca Knieżna Maria, jako prynia dostał od Chrystusa krasność nam wszystkim slubienu, a sta so z prawobrazom cyrkwie, jeje wiecznej krasności. Za pucowace lud Boży je ona niezmylne znamiona dzieje, a żoło pokoja. Przetoż jeje ciało, kotro się porodziło stworzyciela żywienia, nie miesze wrowe rozpadnyć. Toho dla zjednoczamy so z korami angelów, a chwalimy Cię, uznawają radostnie. Woprawdzie święty sy knieże, żołoż je świętostcze, toho dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świadczo zjednoczeni z całej cyrkwiu dzień, na którymż był najzbożniejsza knieżna Maria do niebie zata przez naszego knieza Jezusa Chrystusa. Przez Niego, kiż je przyczyna a zdokonenie naszej wiry, Cię prosimy. Posvětujte naše dary z rosu svojego ducha, zobyšte nam było i ciało a krew naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobun dobrowolnie cierpieniu uda, za wun chleb, dziakowaše so, wamaše a podajun swoim uczobnikam prajo. Zmicze, a jest czeszice od toho, to je moje ciało, kotreż będzie za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dziakowaše so zaso, a podajun swoim uczomnikam prajo. Zmicze a piczesznice z niego, to je keluch nowego wiecznego zakonia,
Moja krwi, kotraż bude załasa za mną prze lata kładawaniu rychu. Czyńcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry, gdyż ulitutun krepimy, a z kelucha pijemy, wozywiamy bliże Twoją śmierć, do niż nie przyjdzie. Wspominają tuż niebieskie Wódcze na Jezusową śmierć a zroła stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że se nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciało a krew, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkew, powsze zemi rozbrojenú a wudospełnię w lubości. Gromadźe z naszym bamżom Franciskusom, naszym biskupom Heinrichom a zewším duchowstwom. Wspomnij też na naszych bratów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei, że zroła stanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżną Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają, zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała so Ci Bożo wszechomocny Wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Modlmy so, kajże kniez nas uczył. Wódce nasz, kiż w niebiesach, świeć Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, staj so Twoja wola, kajż na niebie tak na ziemi. Silny chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do spytowania, ale umocz nas od złego. Umocz nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grzecha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przetoż Twoje jest królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Knieży Jezusa, swoim apostołom se praju pokoj wam zawostajam, swój pokoj wam dawam. Prosimy Cię, nie lada na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy, daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiż se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, budź stajny z wami.
Liczy jenio Boże, kotreż zebiera rychy świata. Ciało Chrystowe.
Modlmy so. Smilny Bożo, smy Twój spomożny sakrament dostali. Dowiedz nas na prostwu najzbożniejszej Knieżny Maryje, którą se do niebie zał, do krasności zrowa stanienia. O to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kłazywieniam, nyż pojedzenca we dwiemaj. Różoc modli sobie klosztre w útoru 18 godzin cicci, w Kroščicach piatk do kemši a toho runia w útoru 18 godzin pokutny. Osadne przedstawicielstwo zetka so sredu 19 godzin na fare. Zapłać było, prajmy za szczyjowacy dar za nowy krzyż junu 50 €. Kolekta przychodną niedzielu je za osadu postajena. Przychodny tydzień prosimy znowu o pomoc przy sycieniu trawy na Kirchowie. Od 1.8. jak nie kapłan dr Jens Bulisz na 3 miesiące w starszyjskim dowolu. Putnikowanie do krupki, przygotowanska zgromadzizna jedzenca w Kroščicach z początku dymaj z Nyszporom. Dżens za tydzień procesjon do krupki wotędzie na początku Nyszpora se wużonuje. Hodźinu prede pak zetkaja se putnicy hižo na fare. Kemše w krupce, jako putniska Boža mša, sveča so sredu 25.8. w Džesačich. W cyrkwi tam wuživa so nahubnik. Po kemšach spošči kapłan namiestny, nowomiesznik Christopher Kansen, primicne pożonowanie. Kloštor przeproszuje dżęca od 1 godzin na kloštorski a swójbny swiedzień budyjskiego okresa. Swiedzień zakończy so 7 godzin cicci z ekumenickim Nyszporom. Piatk na swiedzieniu Świętego Bjarnata są w klosztrze swiedzienskie kemsze rano we 8. Dekanatna modzina je 9.9. na wulet do Sakskiej Szwicy przeproszena. Przyzywienia są do 38 w okresach możne, proszę przez internet. Sakrament Świętej Księdzy spošči so sobotu Mirce Dörlichec z Kroščic, Magnus Jezarenke z Pančic-Kukowa a Noa Nukej z Drežďan. Niedzielu Etienne Eibikej z Pančic-Kukowa. Przychodną niedzielu 15 godzin 30 poswieci sobie w Smečkecach tamniejszy ponowiony wiesny Święty Krzyż. Sredu 8.9. putnikujemy do Rożanta. Prosimy drużki postawu Świętej Marii do Rożanta nieść. Listina za zapisanie je przygotowana w wieży Farskiej Cyrkwy. Predehacze przychodne wozwiązki dypk czytam jeden pokił albo prostwu. On je tak. To je jararenie, że w tym czasu so mnoho wieców nakładaja, też so mnozy so rozsudza swoje żywienie riadować, prajmy jonu sakrament przyłzać. Mamy pak nitko w przychodnym czasu husto na sobotach tylko wiele Bożim mszą, so prosimy o dyscyplinu, też nastupa czas. Za jedno wirowanie ze Eucharystią smieje liczyć godzinu a 10 mężczyzn. Za jedno wirowanie bez Eucharystii nekak 50 mężczyzn. Slibrony kwas 50 mężczyzn, księdza 50. To ja toho dla praju, żebyście troszkę z waszymi przyłóżnymi o tym so dorozumieli, jaki program oni wam wuhotują. Drugie dosaha, gdyż so jedna sztuczka spiewa, nie trzeba ja 3 albo 4 być, gdyż so nešto wuhotuje. To jenoż toho dla praju, dokeż, gdyż ten czas, co przekłada, potom nima zwójnk, chwilę cyrki przerumować, nie możemy cyrki przewietrić, a przychodni, którzy wonka czekają, so z tymi, którzy tu won zetkają. Żeby wszystko troszkę riadowane było, proszę woprawdzie dziwać na czasy. Po takim, sakrament Świętego Mężestwa, chcete się zaudać. Prosite wierowych o modlitwu, przypowiadaj so, 3 raz. Markus Paszka a Wiktoria Zarodnikec z Kroščic. Jeho wirowanie jest sobotu w Kroščicach. Też 3 raz Tomasz Pieczka ze Sarnian a Hanka Paulikec z Wietence. Jeho wirowanie jest sobotu w Nebelčicach. Drugi raz David Lipicz z Jasince a Kathleen Rüger z Žitawy. Też drugi raz Bożci Kubic z Rożanta a Maria Madlena Kraucec z Kroščic. První raz Karsten Gerlich z Sarnian a Damaris Handrikec z Rajnce. Nitk porjad Boží službu.
Punželu rano v 7 zakude duše, na kotrež nikto nespomína, skazana z Kruščic. Útoro rano v 7 za zemretych so bo Hančikec, Borankec a Šinec z Linovca. 18 hodin pokutny Ružuc. Sredu rano za zemretého Tomáša Šotu z Časec. Štvrtk kemše we Worklecach na po 7 wieczór. Piatk wieczorne kemše za zemretu Mariu Grajcerekowu z Kasowa. Sobotu 10 hodin 15 Slebony Kwas, Katrin a Mario Brezan ze Smečkec. 11 hodin Cicci, Wirowanie, Wiktoria Zarodnikec a Markus Paška. 13 hodin Złoty Kwas, Jadwiga a Mirčin Škoda z Kruščic. Na pocjoch Kčenca, Mirka Durlichec z Kruščic a Magnus Zaring z Pančic Kukova. 15 hodin 15 Kčenca Nova Nuk. 16 hodin Cjata Spovič. 18 hodin Cjata Spovič, przedniedzielskie kemše za zemretu Hanu Delenkec z Kruščic, kaž tež zemretej srdce Mariu a Heinžu a zemretej bratru Jana a Jurija. Dżen za tydzień. Rano we 7 za zemretu Mariu Münkec a zemretej Swojbnych z Hory. 9 Bożą mša za osadu. Na po 11 za zemretu Johanu Elinu z Horku. 2 niszpo z wużonowanym krupczanskich putników, po niszporę Kčenca, Etienne Eibich z Pančic Kukova, na po 4 poswięcone ponowionego wiesnostego krzyża w Smečkecach. Wam wszystkim zutro by zapłać Bóg za zgromadną modlitwę, niech wyprośmy się Boże żonowanie. Niech Bóg z wami. Niech was pożonujesz mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.